Chi'n barod am y gêm? Wel, y gêm rygbi wrth cwrs. Wi di cael y newis ar gyfer y tîm. Wi mor gyffroes. Ond yn gynta, mae'n rhaid i fi dwymo lan. Daliwch chi, bois! Mae yna siâp ryfedd ar y bêl 'ma, yn does e? I chi erioed wedi trio gosod un ar ei phen? O! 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 Oh. Mae hi fwy fel siâp wy na phêl arferol, yn dyw hi? Ond gallwch chi ddim chwarae rygbi gydag wy. A gallwch chi ddim gwneud crempog gyda phêl rygbi. Beth yw'r gân 'na? Gwedodd rhywun crocodeil. O, ie! Wi'n cofio nawr. Mae gen i stori wych am bêl rygbi a chrocodeil arbennig iawn. Hoffech chi ei chlywed? Iawn, wi'n caru adrodd stori. Mae Carys y cangarŵ'n tynnu'r bêl o'r sgarmes, yn ochrgamu, yn bownsio nerth ei thraed ac yn sgorio! Ydyn, mae'r dorf yn mynd yn wyllt yma yn y stadiwm rygbi. Hwrê! Yn sydyn reit, deffrodd Carys. O! Edrychodd o'i chwmpas. Doedd hi ddim yn agos at unrhyw gae rygbi. Roedd Carys yn byw yng nghanol Awstralia, ble mae'r tir yn felyn ac yn sych. Does dim gobaith dod o hyd i gae rygbi, heb sôn am siop i brynu pêl. Ochneidiodd Carys yn drist. O! Roedd cylch meithrin y cangarŵs wedi cau am y gwyliau. Beth oedd hi'n mynd i wneud drwy'r haf? Beth am i ti fynd am dro? cynigiodd Mam. Ti'n siŵr o gwrdd â rhywun i chwarae gyda nhw? O'r gore, meddai Carys. Ond oedd hi ddim yn obeithiol iawn. Bownsiodd Carys yn drist o le i le. Boing, boing, boing. Ble o'dd pawb? Yn sydyn reit, gwelodd neidr. O'r diwedd! Rhywun i chwarae gyda nhw. Chwifiodd ei llaw ond... O! Dychrynodd y neidr a llithro i ffwrdd yn syth. Hei! Oeder yn ôl! Galwodd Carys. Ond doedd dim modd ei berswadio ac aros yn y llwy unwaith y neidr. Mae nadrodd yn gallu bod yn swil iawn, chi'n gwybod. Daliodd Carys ati i chwilio am ffrindiau. Mae Awstralia yn le mor fawr, meddyliodd. Mae'n rhaid bod rhywun o gwmpas i chwarae gyda fi. Tweet! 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 Aha! O'r diwedd! Helo, ffrindiau! Roedd Carys mor falch o weld yr adar. Rhoddodd fowns enfawr! Boing! Ond wrth iddi lanio, dychrynodd yr adar a hedfan i ffwrdd nerth ei hadenydd pluog. Hei! Dewch nôl! Galwodd Carys. Ond roedd yr adar bach wedi mynd. O, ochneidiodd Carys. Mae yna man i fi fynd adre. Does neb o gwmpas i chwarae â nhw heddi, meddai'n ddigalon. A dyna pryd welodd hi'r bêl! Y bêl rygbi hardda iddi weld erioed. Un gwyn, hirgrwn, esmwyth, perffaith. Yn sydyn reit, crac! Doedd hollt yn y bêl. O na! meddai Carys. Dwi 'di thorri hi! O, wnes i ddim trio. Aeth y perchennog yn wyllt. Rhoddodd y bêl i lawr, troi ar ei sawdl, a bownsio o'na'n gyflym cyn i unrhyw un ei gweld. Boing, boing, boing! Stopiodd yn stond. Dyw e ddim yn iawn i fi redeg i ffwrdd, meddai. Rhaid i fi nôl y bêl, dod o hyd i'w pherchennog ac ymddiheurio. Boing, boing, boing! Bownsiodd Carys nôl at y bêl. Ond doedd hi ddim yna. Roedd rhaid bod hi wedi rowlio i ffwrdd, meddyliodd Carys. Edrychodd ei chwmpas, a sylwodd ar lwybr bach yn troelli drwy'r anialwch sych. Falle bod y bêl wedi rowlio ar hyd y llwybr. Penderfynodd Carys ddilyn y llwybr, a chyn bo hir, daeth at afon las hyfryd gyda choed gwyrdd ar ei glannau. Am le braf! A dyna lle roedd y bêl hefyd, hen rowlio'n araf tuag at nyth fawr. Rhwbiodd Carys ei llyged yn syn. Roedd y nyth yn llawn peli rygbi, i gyd wedi hollti yn hanner. Mae'n siŵr bod rhywun wedi rhoi clamp o gic i'r peli, meddyliodd Carys. Edrychodd yn agosach ar y nyth. Falle mai hen beli rygbi oedden nhw. Ond os felly, beth oedd y bêl berffaith yn gwneud yn eu plith? Yn sydyn reit! Crac! Holltodd y bêl berffaith, a ddaeth crocodeil bach allan. Nid pêl rygbi oedd y peth hirgrwn, llyfn, perffaith wedi'r cwbl, ond wy! Wy crocodeil! Cyn i Carys gael cyfle i ddweud helo, roedd y crocodeil bach wedi gwibio at yr afon a llithro mewn i'r dŵr gyda splash! Dere nôl! galwodd Carys. O, plîs, dere nôl! A mwya sydyn, cododd y crocodeil bach ei ben allan o'r dŵr. Ond yna, cododd ben bach arall, ac un arall, ac un arall, ac un arall eto! Arhoswch yn llonydd i fi gael eich cyfri chi, meddai'n llawn cyffro. Dechreuodd Carys gyfri. Un, dau, tri, um, o na, o dwi wedi cyfri ti'n barod. Um, un, dau, tri... Ond cyn iddi gael cyfle i orffen cyfri, plymiodd y crocodeilod nôl o dan y dŵr gyda splash enfawr. Ac i ffwrdd â hi adre i ddweud yr hanes cyffroes wrth ei mam. Boing, boing, boing. Faint o grocodeilod ydych chi'n meddwl oedd yn yr afon? Falle, wir. Beth am weld os ych chi wedi dyfalu'n iawn? Mae'r ateb yn y gan. Am gynffon hir, Cadi. Wyt ti'n wlyb, Cai? Ond mae crocodeilod yn hoffi bod yn wlyb, tydyn? Crocodeil. Pum crocodeil yn nofio yn yr afon. Pump crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond pedwar sydd ar ôl. Crocodeil. Pedwar crocodeil yn nofio yn yr afon. Pedwar crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond tri sydd ar ôl. Crocodeil. Tri chrocodeil yn nofio yn yr afon. Tri chrocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond dau sydd ar ôl. Crocodeil. Dau crocodeil yn nofio yn yr afon. Dau crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond un sydd ar ôl. Crocodeil. Un crocodeil yn nofio yn yr afon. Un crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Does dim crocodeil ar ôl. Gyfroch chi'n gywir? Wnaethoch chi gyfri pump crocodeil? Chi'n iawn. O, wi'n caru canu, a wi'n caru adrodd stori. Tan tro nesa. Wela chi 'to!